Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tug. Cov phooj ywg, mej ne puas zoo li kuv hab os? Tab sis tej zag mej yuav txawv kuv na. Mej muaj txheeb muaj ze, muaj nkauj muaj muam, muaj yawm yij dlaab laug, muaj niam ntxawm txiv ntxawm, nam hlub txiv hlub. Nyob rau teb chaws Amelikas ces yuav txug 30 li nuav lawm ces puab xa nyaj lug rau mej tau coj lug yuav ris yuav tsho rau tej quas puj me nyuam na, coj lug rau tej quas puj me nyuam coj moog ncig taj laj ua si na. Ho zoo li yug nuav ces tsi muaj ib tug txheeb tug ze, tsi muaj ib tug nkauj tug muam, tsi muaj ib tug nam ntxawm txiv ntxawm los yog yawm yij dlaab laug nyob qhov twg es yuav cev ib phaav los ib dos los yog ib xees lab rau yug siv li os. Ces yuav txug 30 lawm tag tag na, tshuav muaj li kws 12 hnub xwb lauj. Saib cov paaj dlawb no na, cov paaj dlawb paaj cov los mas tawg dlawb quas vog li no lawm lauj. Khuab sab kawg li os cov kwv tij. Hab tu sab kawg. Lub caij no ces yog yuav moog ntsaag tej thab naj khas es lav lav nyaj ces Hmoob tuaj lav nyaj coob heev na, lav nyaj tim tej txheeb ze, tej kwv tej tij, tej muam yawm yij es puab xa Amelikas lug mas tej neeg tuaj lav coob kawg. Yug ces txhob moog tshwm ntsaag thab naj khas xwb, yog yug moog tshwm ntsaag ces yug ces tsi quaj los kuas moog lug na. Tab sis tsi tu sab, txawm yog le caag los xij peem yuav khwv lug ntawm yug ob txhais teg le nuav txhaj le yog yug le, txhaj le tsi tsaug luag thuam, txhaj le tsi tsaug luag tshev os. Kuv ces ib xyoo no ces kuv txug 30 no ces tsi muaj nyaj ces yuav coj tug nyuag, muaj ib tug phawj nyuj le nuav coj lug rua tej quas puj me nyuam tau nyaj moog yuav ris yuav tsho hnav ua peb caug hab tau nyaj moog ncig taj laj los yog ncig tsab peb caug ua si le ntawd xwb os. Thov xa ib sob lug no rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog hab Hmoob Amelikas na, tab sis yuav has tom cov kwv tij Hmoob Amelikas ua ntej. Cov kwv tij Hmoob Amelikas, ua caag mej twb moog nyob rau teb chaws vam meej, mej tub txawj mej tub ntse, ua caag mej yuav lug tham lais peb cov quas puj Hmoob Nplog tim Nplog teb no tag npaum le? Es mej cov muab lub tswv yim has tas yog quas puj Hmoob Nplog tuaj dlaag mej le nyaj, dlaag tas tsis tau muaj quas yawg no los? Es mej twb vam meej mej twb txawj tub ntse ne, ua caag mej ho tsis paub tas tug quas puj muaj quas yawg, tug quas puj tsis muaj quas yawg, cas mej ho tsis paub mas? Qhov no mej paub kawg tab sis yog mej nyam lawm ces mej txhob txwm ua xwb, txhob txwm dlaag txhob txwm ntxag. Puas yog? Muab nyaj lug pub puab, has lug zoo zoo rua puab, tseem muab nyaj npaum nuav npaum tod phaav lug rua puab kom puab muab puab tug quas yawg xaa los yog kom puab muab puab tug quas yawg ntsauj coj lug khu puab tug quas yawg hab no na cov kwv tij. Has ces cuag le yuav has na. Kuv saib peb cov kwv tij Hmoob Amelikas hab peb cov kwv tij Hmoob Nplog ua plaub ua ntug ntxhw qua pis nyo, muaj teeb meem kev pluj kev tuag, yog lug ntawm peb cov kwv tij Hmoob Amelikas nkaus xwb. Yog vim lug ntawm mej cov dollar nkaus xwb. Hab lug ntawm mej lub sab lim ham, lug ntawm mej lub sab tsis zoo xwb. Mej tas mej moog nyob rua lub teb chaws vam meej lawm ces mej yuav muaj nyaj ces mej yuav ntxag leej twg ntxag leej twg tug quas puj los tau, mej yuav tham tug hluas nkauj twg los tau no los? Twb tsis has tug quas puj na, yog mej mus tham tau puab cov hluas nkauj xwb, kuv saib mej twb mag ntau zag lawm sav. Tseem cov quas puj hab ces mej haj yam mag sab na. Dlhau qhov puab tshu tsag npuaj a leev taub hau taag ces dlhau qhov no ces tshu tsag hlais cij dlaab xwb na. Cov kwv tij, ua cas mej yuav muab mej cov nyaj saib muaj nqe ua luaj li los? Mej cov nyaj pauv tsis tau mej txuj sa na cov kwv tij, yuav tsis tau mej txuj sa os. Mej tseem poob nyaj hab mej txuj sa tseem yuav tu kuj qeeg hab ua li hov na. Es mej txawm poob nyaj los txuag mej cov, txuag mej txuj sa kom ntev ntev moog ces qhov no yog ib qho zoo. Kuv has rau mej tas yog mej yuav xaav luag aim pauv nyob rau teb chaws Nplog no npaum li mej ko ces tim mej ko yuav tsis muaj pim aim tsis muaj pim tsoob li ces khaws nyaj zoo zoo txiv peb caug no ces lug xwb, lug txug mas lug ntshav xwb. Es ua cas mej ho yuav moog muab nyaj coj lug nplav lug tej quas puj kom lug tej quas puj muab nyaj lug moog ntsauj lug tus quas yawg, mej yuav lug yuav mej yuav lug tog na. Tej ntawd lawv tej twb muab tsoob tsoob na, twb muaj tus tsib rau leej me nyuam, rau xya yim leej me nyuam lawm na. Ces yeej zoo nkaus li kws mej tug tim koj hab xwb na cov kwv tij. Lub qhov pim ntawd yeej tsis muaj pes tsawg qhov txawv na. Hu ua lub pim ces nyob thoob qab ntuj khwb no ces hu ua yam tuab neeg, yam es muab ob txhais ko taw taug moog kev xwb ces pim ces tuab nyob tuab qhov chaw xwb na, tuab txuj nyuv xwb na. Tsuas yog cov pim xya xya me nyuam lawm ces yeej tsis txawv li na, zoo ib yam nkaus xwb na. Ho yog tas cov pim tsis tau xya me nyuam no mas tej zag tseem yuav ceev hab os, tseem yuav ceev tseem yuav zoo aim na. Zoo li ib tug dlaab laug Moob Hawj nyob rau sab Xa Las Phu Khum nyob rau lub zog Npab Phu Vias. Tug quas puj nyuam qhuav tsiv tam sim nuav ne puas yog? Nyuam qhuav tsiv mus tau muaj ob peb nub nuav ne. Es mej cov has tas yog tuaj dlaag mej Moob Mes Kas li nyaj tuaj tham Moob Mes Kas. Mej nyob mej Mes Kas teb na, peb nyob peb Nplog teb no na, es ua cas peb ho tuaj tham tau mej na? Yog mej tsis thaab peb, mej tsis lug ej peb, mej tsis lug ntxag peb, peb yeej tham tsis tau mej na cov kwv tij. Ces mej twb tsis ntshai tuag ib qho li los? Kuv xav kom mej paub has tas txuj kev tuag no, tuag mas yooj yim tshaj plawg na, tab sis yuav tshwm sim los ua ib tug tuab neeg nyob tsis yooj yim na. Yog mej xav aim pim npaum li mej cas tsis khaws nyaj cai es lug mus yos cov ntxhais mos mos aim na, es txhaj le tsim nyog mej qhov kws mej lug teb chaws Amelikas lug na. Cov ntxhais mos mos coob, tiam sis qhov mej yuav yuav mas kuv hais kag rau mej tas yog mej yuav yuav los yeej tsis ua caag na, ho txawm yog kuv kag ces kuv nyob tim mej, kuv lug tim mej lug ces kuv tsis yuav li na cov ntxhais Nplog, cov ntxhais Moob Nplog tim no na. Kuv yuav aim xwb na, kuv lug ib xuv no, lug ib zag no, lug nyob ib hlis no kuv xav maj aim kom tau li 10 leej ntxhais thiab ces txaus sab lawm mas cov kwv tij. 10 leej ntxhais ces 10 lub pim ces, lub zoo li caag los nyob tag nrho rau huv 10 lub huv li na, lub pim ntsob yij, lub pim tswb neeb los, lub pim ntev los, lub pim neev kauv los, muaj txhij muaj xu nyob tag nrho rau huv 10 leej huv li os. Cov pim no mej muab ua tub quas zoo saib mas txaus tu sab hab, txaus tu sab hos. Peb cov no tsis yog tas tsis tham hluas nkauj, peb tham hluas nkauj laug li nuav li na, peb paub kawg tej pim no yog peb yuav ua sab phem yuav nam yau pom los yog yuav xav tas cas tug tshab tod nws yuav zoo dlua. Thaum koj puv lub ntsej muag mas koj yeej tas zoo tshaj tag, tab sis thaum koj ntsug nws nyob kag tag nrho pw ua ke tag nrho ib hmos ib chim ntawd, ces koj yeej pum tau tas, ua cas kuv xav tas ntshe lub ntsej muag zoo nkauj npaum nuav hab lub cev zoo nkauj npaum nuav es ntshe qhov huv yuav zoo zoo no. Ua cas kuj tsis zoo luag twg hab sav, zoo yam kuv nam tom tsev xwb sav, zoo yam kuv tus pog xwb sav, hab zoo yam li tus peg tus ntsaa xwb sav. Yog npaum li nuav xav li nuav lawm ces mej muab xav tas yog li zoo li nuav lawm ces mej rov qab lug hlub mej tug nam tsev xwb zoo tshaj lawm. Ho yog txawm mej cov tsis tau muaj tswv muaj quas puj nyob rau teb chaws tim koj lawm mej yuav lug ua ntshav quas puj yuav los, ua li kws has ntawd quas puj yeej tsis muaj cov kws yuav zoo zoo li lawm na. Cov zoo ces cov tsawg xwb os. Yuav los tau tsis yuav los tau, tiam sis yog kuv kag ces yog 50 tawm xyoo 60 xyoo li kws mej has hab mej cov lug lug tim mej lug ces kuv yeej tsis toob kas yuav li, kuv toob kas aim nkaus xwb. Lug poob nthav rua nab qhov luam Vias Cas ces tab yos aim ntsaag lug ti nkaus rua Xam Nwm Xias Khuam lug mus rua Luam Phab Npas ces tsov lug moog tsev ces ntuj, tej pim no ces yog tas aim ib lub tag muab hlais pov tau rau hauv kawm, pov tau rau khau nab ces ntshe mej aim ib lub hlis ob lub hlis ces mej rov qab mus tsev ntshe mej cov pim mej aub tsis tag mus tsev na. Ua cas mej yuav muab nqhes Hmoob tej quas puj lub pim los es mej yuav sau hlo mej lub neej hab sau hlo mej lub tswv yim hab mej kev txawj kev ntse, mej tej kev, mej tej nyaj es mej muab khwv tim koj na, sau lo lus rau luag tej quas puj es kom luag tej quas puj ca caum mej los zoo li no mej ntshe yog tsis moog rau lub teb chaws mej, mej moog rau lub teb chaws rov qaab xwb os. Mej ua lub neej rov qaab lawm, mej ntshai pim tag npaum li mej na cov kwv tij. Cov kwv tij tim mej, cas mej yuav mus tsoo pim ua luaj tag tag li los? Cas peb nyob tim no peb rhuav pim taag li lawm ces mej ho tseem tsis, cas mej ho ntshaw pim ua luaj mas? No no ces peb ces rhuav li rhuav, rhuav li rhuav xwb na, puas tej pim qau tsis tawv li na, rhuav pim tshaj plawg li na, cas mej tsis paub rhuav pim li. Tej pim ntawd saib los qau tsis tawv, saib saib ces cav tu sab rau lub pim ntawd. Hab koj muab koj nov qau saib saib ces cav tu sab rau koj nov qau tas, ua cas koj nov qau yuav moog aim ntau lub pim ua luaj li lawm es niaj hnub es tej pim ntawd es lub zoo li cas los koj pum txiaj pum txhua, lub ple ntev ple luv, lub pim tswb neeb pim nyuj pim twm, lub pim ua pim neeg kov los pum tag. Yus muab yus nov qau tsij rau huv nkaag rau huv tag muag li xwb, xav xav tu sab dlhau, qau cia li tsis tawv na. Mej xav aim pim tag npaum li mej tsis pab nyaj lug mus aim xwb, mej tsis txhob mus tiv tiv tuaj huv Facebook hab huv xu tooj ua ntej na. Mej xav aim hluas nkauj lug txug teb chaws mej mam lug mus ntshav tom tshav pob na. Aim tsis taag li os. Puab los puab yeej tsis vaam yuav mej na, puab vaam yuav mej cov dollar nkaus hab xwb na. Ho mej los mej xav tas mej yuav yuav no los mej tsis paub tas hu puab lub sab puab puas xav yuav mej los tsis xav na. Puab tsuas ntshai mej cov dollar nkaus xwb. Mej lug ces mej lug tham tsum cov hluas nkauj ces mej tau kev nyuaj sab hab los tshuav chaw na, ho yog mej lug tham tsum luag tej quas puj ces mej yuav zoo li A Leev na. A Leev mas A Leev tseem tua tsis taug, ho zoo li tus dab laug Hmoob Hawj peg Phuv Vias Xa La Phu Khun pem ces tua taug mej na. Mej puas hnov nws lu lug nws has tas yog leej twg tseem lug thab tau nws tus quas puj es nws tseem xwj tau tseem ntshav tau ces kawg tuag no los mej pheej puas ntshai na. Ua cas mej yuav moog xuaj tag npaum li mej li na cov kwv tij. Txaus lawm na. Nws tus quas puj pem los kuv yeej has ncaj, yog tim mej cov Muab Meskas na. Mej cov Muab Meskas muab nws dlaag dlaag hab xa nyaj npaum no npaum u lug rua nws ces nws ca le dlha caum mej cov dollar ces ca le caum mej xwb na. Tab sis tus kwv tij muab nyaj rua tus dlaab laug peg Phuv Vias tus quas puj ntawd na ceev faj na. Luag muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze nyob thoob teb chaws Nplog no na, nyob qab teb tej qaum teb na, muaj Moob Hawj muaj Moob dlaab tsi los muaj na, luag muaj txheeb muaj ze na, muaj kwv muaj tij na, muaj phooj muaj ywg nyob thoob plaws qhov txhua chaw na. Ib tug tsis pum los ib tug yuav pum, ib tug tsis paub los ib tug yuav paub na. Mej ces ceev faj. Tsam ib plag ces mej tuag tsis muaj ntxaa na cov kwv tij. Tsam ib plag ces mej lug qaum nyob hoom na, tab sis thaum mej tsov mej rov qab nyob hoom na. Ntshe mej tub sab kawg cov kwv tij na. Ntshe mej tub sab kawg. Thaum zoo li ntawd ces ho yuav rov qab muaj xuv xwm tawm huv YouTube tawm huv Facebook na. Has tas mej lug, mej lug qaum nyob hoom, mej tsov mej rov qab nyob hoom no na. Tej no los yog mej tej teeb meem xwb, yog mej lug tsim lug ua xwb. Tham li ntawd cov kwv tij, tham li ntawd tso es coj nam nyuj mus ncig no zaub peb tshaav peb hav zoov ua. No yog hoo hias na. Los puag tim tej tid khuaj sab kawg na cov kwv tij na. Yuav tsaus ntuj lawm tag tag li lauj. Yuav tsaus ntuj lawm tag tag li. Dlhau qhov no ces yuav cab nyuj mus tsev hab ces ua ib sab es tso tus nyuj no tau li caag los yuav li ntawd xwb na. Muag tus nyuj no es tau tsawg phaav tsawg lab los kuj lam yuav xwb. Tsis tshuav leej twg nuj leej twg nqe, tsis ntsug leej twg muaj teeb meem dab tsi lawm. Ho ib co mus tau nyaj dollar los muaj muaj teeb meem, tau khav nyaj khav ywg xwb ces yug ces kav lam los yuav li nuav na. Yuav li no xwb yug txhaj le noj qaab nyob zoo, noj qaab pw suv, txhaj le tsis ua npau suav phem. Yog mus tau luag tej dollar tau dlawb, tau nyaj dlawb mas yeej siv dlawb tag, tab sis tau nyaj dlawb siv taag tau dlub na. Tau nyaj dlawb siv dlub os. Koj tau taag koj coj mus siv taag ces ib plag ces luag has koj txuj kev thov khawv tsis muaj thov khawv lauj. Ib plag ces yuav tas nim xa tsawg ua luaj, ib plag ces nim yuav tas yuav xa ntau ua luaj. Kuv tas xa tsawg los koj tas koj nim xa ntau lawm. No ces ib plag ces tej nkauj muam tej txheeb tej ze tej nam tej txiv tej yij dlaab laug yuav muaj kev tu sab. Ho yug ces muag tus phaj nyuj no ces tau tsawg phaav tsawg pua tsawg lab los yug siv taag los taag, yug cov nam txiv tub siv taag ces taag xwb. Yeej tsis muaj lub txim pov rau leej twg, yog suav dlawg siv no. Tsis yog tej tsaj no tsis yog leej twg le, yug le yug tu puag thaum me me aiv lug ces yug muag tau ntau tau tsawg los tsis txhum leej twg. Yog ob nam txiv txaus sab muag lawm ces tau li caag ces yuav li ntawd xwb. Ua ntawd cov kwv tij, mej ua dlaab tsi mej lug Nplog teb no txij 30 lawm mej lug coob heev li tab sis mej ceev ceev faj, ua zoo zoo, ua dlaab tsi los xaav tom ntej tom qaab, xaav taag mas ua, txhaj tsis yuam kev na. Yog mej ua taag mas xaav ces thaum ntawd ces mej tub ntsib kev nyuaj sab lawm, mej tub ntsib teeb meem lawm, mej mam xaav ces lig lig rau mej na. Li ntawd xwb, es suav dlawg nyob zoo na, mam sib ntsib dlua.